Balayuda 40. Wih, Déwa Ratu Agung, dikalaning Ida Ni Diah Anggreni mamargi gumanti pacang pedek tangkil majeng ring Ida Begawan Drona, kairingan antuk balayuda akéhnyané 40 diri. Balayuda 40. Wih, Déwa Ratu Agung, dikalaning Ida Ni Diah Anggreni mamargi gumanti pacang pedek tangkil majeng ring Ida Begawan Drona, kairingan antuk balayuda akéhnyané 40 diri. Ené pat-pat mamikul peti. Wénten raris sareng patpat punika sané magretgotan pada neken peti. Madaging raja barana. Yén buat daging petiné punika béh tan ja wénten lian, wantah sahananing arta brana sané mautama. Pacang katur ring dang guru. Punika makasami sané gumanti jaga kaaturan majeng ring Ida Dang Guru, Ida Resi Drona. Né sewa sangamal senjata. Né siosan malih bih makasami punika pakededang pada sregep antuk sarwa senjata. Tios malih mati kula. Sarwa boga. Maos ring punika taler wénten sané makta sarwa ajeng-ajengan, wih, Déwa Ratu lebeng matah pada ajeng-ajengan sané kabakta. Gelisan lampahnyane kang dinutur. Inggih gelisan titiang mangkin ngundag minakadi pamargan Ida Ni Diah Angreni saha kairing antuk bala yudan Idane. Ngaranjing ring Wanagiri. Saha sané mangkin kocapan sampun reka Ida mrasidayang manyelupsup ngranjing ring tengah alas gunungé. Dahat maduragama Samaliha alas sané karanjingin olih Ida Déwa Ratu Agung kalintang ngresresin pisan riantuk wiakti dahat madurgama giriné punika. Makéh kapanggih satawana. Ring selantang Ida mamargi rika ring tengah wanané, makuéh pisan buron-buron alasé kapanggih olih Ida. Gajah warak miwah paksi. Minakadi punika wénten warak, wénten gajah, maka miwah kedis sané ageng, sami-sami punika kapanggihin. Pada lega mamunyi saling tembungi. Waluyané buron alasé punika sami-sami pada lega, macihna antukipun mamunyi saling sautin. Katang agama sang utusan mandeg lampah. Nanging ring tlenging pamargi tan pasamandana kancit, tengkejut sang dados utusan saha mandeg reka pamargin Idané. Tan pasama begal prapti. Napi mawinan sapunika, riantukan nénten pisan katarka, begal wénten sané teka. Sareng 40 Maliha yén peték-peték para bégal punika béh makatah pisan, 40 diri taler akéhnyané. Sregep saha senjata. Samaliha makasami pada sregep antuk sarwa senjata sané mangan-mangan. Pedang tumbak miwah keris. Maka cutet marupa éndah senjatan para bégal punika wénten marupa tumbak, wénten keris miwah sané lianan. Tur manyandang munyi bangras mangungkuling. Samaliha makasami para bégal punika nrajang nyagjag saha mialang buat pamargin Ida Ni Diah Anggreni tur ngraos ipun bangras pisan. Yéning iba dot murip di lemah padang. Eh, né tiba ajak makejang, kéné jani kai kapining iba, yén pada saja iba nu dot lakar idup dini di jagat sekala, sapunika pajar para bégalé punika. Serahang barangé sami. Melahang malu madingehan munyin kainé, cutet ané jani kai ngidik kapining iba, apa luir barang-barang ané aba iba ento makejang serahang kapining kai. Iba salah lampah Da pesan iba liunan raos apa buin, suba salah gedé nyén pajalan ibané tenenan. Tan apa wangsit mai mentang. Dadi bani juari pongah, tusing ada wangsit apa iba jeg mentas mai di tengah alasé tenenan. Ngentasin wewengkon kai. Apang iba pedas nawang, sing ja ada lén, né wewengkon kainé sujatin ané entasin iba. Liwat pongah tuara nawang tata. krami. Dadi bes kaliwat pongah ibané sing nawang mirib iba tata krama. Balayuda dahat mereng mading. Riantukan asapunika pajar para begalé punika bih Déwa Ratu Agung sami para bala pékan Ida Diah Angreni kaliwat bendu saha jengah pisan miarsayang. Sayaga atandang jurig. Samaliha sareng sami sampun pada sayaga-sayaga gumanti pacang mayuda. Angreni gelis mojang Dikalané punika tumuli ngraris Ida Diah Angreni gelis ngruntuhang pawecana. Aduh, ibu manyangkala. Ih, né té pada ibu ajak makejang, pirengané jani raos kainé, yén dadi di kai da pesan ibu mialang pajalan kainé. Kai lewat pedek tangkil. Buina apeng iba pedas tau tekéning tetujon kainé, apa krana kai liwat dini, sawiréh kai pedek lakar tangkil apeng iba pedas. Ampurayang kasép kai nyelang margi. Cutet ané jani abedik kai mapangidih kapining iba, ampurayang sawiréh kasép nyén ben kai nyilih margi dini. Gegesonan begal masaur nimbang. Wau amunika pangandikan Ida Diah Angreni, buih, né mangkin gegeson para begal punika masaur. Buat ibu ngidih pelih. Sapuniki mungguing pajar begalé punika, nah yén buat ibu ngidih pelih kapining kai. Kai suba lega jeg prasida nyén ben kai nampi kéwala. Nanging petiné serahang. Ada ento barang marupa peti muah ané lénan, cutet apang sida, apang lega ben iba nyerahang makejang tekéning kai. Sinah iba nu maurip. Yén pada sida ben iba ngisinin pangidih kainé sinah, sinah iba lakar nu idup, asapunika raos para bégalé punika. Pada tungkas dana pacang maurip. Kéwala yén pada iba lakar nungkasin pangidih kainé, da pesan nyén iba andel lakar nu idup déwék ibané sinah, sinah iba lakar mati. Bala Yuda gelis nimbal mangarepang. Wau asapunika pajar para bégal punika, bih, Déwa Ratu Agung, para bala pékan Ida Diah Angreni, mangkin sami ngarepang raga. Ada iba liu munyi. Saha sinarengan taler ngraos asapuniki, né té iba manusa letuh makejang, da besandel iba kapining déwék, né jani da liunan raos. Siga nagih mutang. Dadi setata laksana ané kéné-kéné, ulian sigug, dadi iba lakar nagih motah sing ja ada unduk, laksana ané kéto lakar nyidayang. Kai tosening prawira. Né para bégal makejang, apang iba pedas nawang, kai makejang tenenan sing ja ada lén, muah mula tos ning prawira, uli ditu di jagat Nisada. Mata pati melu Gusti. Buina manut sesana, kai dadi prajurit, mula sayaga lakar ngetohang urip, uliang mabéla kapining Gusti. Ya satu pejah tampak. Dadi apin ja kai dadi caru, mati kai dini atapak cutet kai sing ja lakar makirig, sapunika raos para bala yudan Ida Diah Angreni. Nanging sadurung muasta puput, minakadi baos para bala yudane punika. Wih, Déwa Ratu, kala ditu tan pasamandana kancit para begalé punika makejang pada nrajang galak saha nebekin. Segera pada mengeluh. Asapunika reké para begalé punika nrajang sami gegeson pada ngerak. Bala Yuda tan kirigan. Yadiastu asapunika, nanging para bala yudan Ida Diah Angreni asiki nénten ja wénten sané makirig, pamekas sami taler pada purun pacang mayuda. Mangwales saling sempal saling tusuk. Muastu ramia pisan reké pasiaté irika, sami pada saling wales, saling tusuk, saling sempal, asapunika makwiaktiannyané. Pada wira ring payudan. Maliha sami pada madrebé rasa purun, rasa bani rika ring tengahing paperangan. Pada ngangkat déwék sakti. Cutet nénten ja wénten sané madrebé rasa jejeh saha makejang pada ngaku tekén padéwékanipuné ririh, tekén padéwékanipuné sakti. Saking teguh I Begal. Sakéwanten mawit sangkaning jati-jati, pada kawot punika para begalé sami. Bala Yuda akéh pada. Nika ngawanan makéh para bala yudan Ida Diah Anggreni sané padem, wénten taler sané ajerih. Né jerih pada malayu. Sané marasa jejeh, sané marasa ajerih punika sami-sami pada malaib kubarat kubirit nénten karuan tujuan. Sang tapa lajaring yoga. Kacaritayang mangkin yadiastu sampun kogah minakadi Ida sang sané nglarang tapa olih Ni Diah Anggreni, nanging Ida kantun-kantun lajer nglarang reké tapa bratané punika. Diah Anggreni manawegang. Ngamalihi. Nanging makadi Ida Ni Diah Anggreni mawali-wali mangkin banget mapinunas majeng ring sang maraga tapa. Gelis lebar yasan ratu. Inggih pidaging mamitang lugra pisan titiang Ratu Sang Maraga Tapa, yén dados katunas titiang gelisan-gelisan lebar yasan I Ratu, sapunika atur Ni Diah Anggreni. Yé wadon nunas tulungan. Puniki titiang wantah madéwék luh banget né mangkin nunas tulung ring I Ratu. Nunas urip sakita karang. Pihi Ratu. Maka pamekas titiang puniki wantah nunas urip ring I Ratu, dipet pradéné sampun mrasidayang I Ratu nulungin titiang, sapunapi ja pikarsan I Ratu titiang jaga pacang nagingin. Titiang pacang ngaturang. Napi ja sané karsayang I Ratu, pamekas titiang nénten ja purun tulak, purun kadi titiang puniki pacang ngaturang. Tan sandang sang sayang ati. Nawegang pisan titiang Ratu, sapunika purun tiang matur boya ja sangkaning nyén titiang pacang melog-melog. Sampunang, sampunang Iratu sangsaya ring sajeroning kayun. Sang tapa raris obah. Wéh, Déwa Ratu Agung, wawah sapunika atur Ni Diah Angreni. Pramangkéné mangkin makadi da sang nglarang tapa obah ring kayun. Tan pangucap ngambil panah. Tur mamargi. Cutetné nénten ja malih ngandika, gegéson Ida ngambil panah saha raris Ida mamargi. Mantang panah ngrejek musuh. Saha ngraris kapentangan panahé punika tumuli krejek para satrun Ida Ni Diah Angreni olih panah sang maraga tapa. Bégal rampok pajung. Limpang. Mawastu kala punika tan pagantulan sami telas para rampok, para bégal punika bah pagulimpang. Nandang kangin ané ajerih. Pada malayu. Déning marasa kuciwa para bégal rauhing rampok punika mangkin sami pada marasa ajerih saha malaib. Diah Angreni manabagya. Kenjekané asapunika dadosné wau marasa manubagya kayun Ida Ni Diah Angreni. Sang tapa katampekin. Saha tumuli ngraris Ida mamargi nyagjagin ngenampekang raga majeng ring sang maraga tapa. Inggih Ratu Sang Tapa. Saha tumuli matur asapuniki mungguing atur Idane, inggih pidaging nawegan pisan titiang Ratu Sang Maraga Tapa. Aksi titiang matur bakti. Tapi durus né mangkin puniki aksi sembah subaktin titiangé. Antuk Ratu. Sampun ledang. Riantukané wau sampun sangkaning lasya parama ledang kayun I Ratu. Nulungin tiang iwadung. Mitulung déwék titiangé, titiang wantah sané madéwék luh, Ratu. Suksma haturang titiang. Kadi rasa nénten ja pacang mrasidayang titiang jaga ngwales pitulung I Ratu, wantah mangkin puniki prasida antuk titiang ngaturang suksmaning idep. Né ping kalih ledang Ratu. Ngampurayang. Nanging sios ring punika wénten taler né kaping kalih puniki atur titiangé ring I Ratu, banget titiang nglungsur sumangdané ledang Ratu ngampurayang. Nah. Langgia pura titiang obang. Duaning sané wau wiakti langgah langgana, solah titiangé puniki purun ngogah I Ratu, ri pamempeng I Ratu nglarang tapa brata. I Ratu nangun semadi. Sapatutné solah titiangé punika nénten sandang laksanayang tiang ngogah I Ratu ritatkalaning nangun yasa. Magi tan keneng pinular. Inggih acepan titiang mangkin dumugi astu parilaksanan titiangé punika nénten keni antuk raja pinulah. Wiréh saking manah ibu. Riantukan purun titiang malaksana asapunika wantah kabatek antuk banget bingung paling manah titiangé. Boya saking manah pongah. Dané Ratu salit arsa, yukti boya ja sangkaning nyén mamongah manah titiangé. Mangaremi. Anak lanang nangun tapa. Taler boya ja sangkaning nyén genit manah titiangé ngantos ngogah anaké sedeng nangun tapa brata. Sang tapa masawar nimbal. Wawamunika atur Ni Diah Anggreni, né mangkin Ida Sang Maraga Tapa ngraris nyawis mawecana. Bawas Ida nyonyor maning. Malih yén buat pamedal wecanan Idané bih wiakti nyudang manah nyunyur manis pisan. Manyalir Sang Hyang Semara. Waluyané satmaka sakadi sampun kasusupan olih Ida Sang Hyang Semara. Udah Déwa Istri kayu. Uduh né té déwa, déwa sang maraga luh aluih, asapunika ngawit wecanan Ida. Tan sandang di panjangan. Dadiasang gelah raos I Déwané ané busan totonan sing ja sandang nyén panjangan buin. Gelah nampi buat déwa. Nunas iwang. Nah, yén buat I Déwa ngidih pelih, buka raos I Déwané ané busan totonan dadi gelah prasida suba benampi ta déwa. Lantur gelah manakenang. Né jani tutugan gelah, malu raos gelah ané busan kapining I Déwa, dadi perlu asan gelah mataken malu tekéning unduk-unduk I Déwané. Para Déwa. Sang Aluwih. Dadi suwiréh tumbén pesan né ketemu tekéning gelah, apang tusing nyén gelah tan ruh, nyén para abidéwané, déwa, déwa sang ajegég. Wiwit miwah kabuatan. Dija ké mirib panegaran i déwané, buina apa sarat i déwané kanti ada dini di tengah alasé? Antuk tambéné mapangguh. Buka raos gelah ané busan uling pidan kadén kayang kajani dadi tumbén pesan gelah asana ketemu tekéning i déwa buina jegég pesan tepuk gelah, to krana gelah matakon. Nawi kutusan déwata. Yén tusing salah nyén ben gelah ngenahang mirib ka i déwa tuah utusan uli di sunia loka, utusan para déwatané. Widya dari nyadia ngemang ranin titiang. Tosning widyadari minabi déwa ané misadia ngrauhin déwék titiangé. Sang Ayu Asawa sembah. Sadurungé lantur mungguing wecanan Sang Maraga Tapa, né mangkin muali raris Ida Diah Anggreni matur. Parabati tiang Diah Anggreni. Asapuniki mungguing runtuh atur Ni Diah Anggreni inggih nawegang pisan titiang jero, yén punika sané takonang Ratu, mungguing parab titiangé tan lian titiang maparab Ni Diah Anggreni. Wiwitan jagat nisada. Irika wantah ring jagat Nisada, désan utawi panegaran titiangé. Lampah titiang kakuta. Ngawinang ké titiang wénten iriki ring tengah wanané, wantah titiang nagingin minakadi titah rabin titiangé, titiang wantah dados utusan. Ngaturang Guru Daksina. Tetujon titiangé nénten ja wénten lian, gumanti jaga mrika titiang ngaturang sarining suci, cihna suksma bakti, ngaturang Guru Daksina. Ring Sang Resi Dang Hyang Drona ring Astina. Majeng ring Ida Hyang Maha Resi, Ida Begawan Drona sané malinggih irika ring Astinapura. Ekalawya sama titiang. Nglantur mangkin atur uningayang titiang, mangda iratu nénten tan ruh, yén mungguing somah titiangé tan sios mapesengan Ida Radén Bangbang Ekalawya, Ratu. Kecap sampun nampi bukti. Manut ring pangandikan Ida rabin titiangé, kocap Ida sampun mrasidayang nampi bukti kaweruhan sesuén Ida mapaurukan. Kapradnyanan mapanahang. Inggih punika sampun kocap Ida weruh ring tata kramaning mapepanahan. Saking Ida Maha Guru. Punika maka sami sampun kapikolihan olih Ida ring Ida Maha Guru, ring Ida Begawan Drona.